Pak, Pak. Apo jo? Cubadak, Pak. Ado lapan incek tu, kali 3.000. Tu ngapo tu cubadak? Tapi ko bia malam minggu ko. Malam minggu. Lah 24 tu mah. Bali minyak lapeh deh tu. Cubadak barapo lah harago cubadak? 8 kali 3, 24, Pak. 24. Ko lah, ko lah. Itu yang gampang ko jua payah jo ko. Ah, ado nan murah, Pak. Tabuang gas ado kan? Banyak, rumah banyak tu, Pak. Itu jo ambiak ciek. Bara ciek, Pak? Ciek 150 lah. Bisa awak jua 100 ciek ko. Iko paling 50.000 nyo. Apo dapek 50.000? Awak jua pulang, awak ambiak tabuang gas pulang, jan sabuik ka rumah awak nak. Tanang ajo biko. Awak kan malam minggu biko. Iyo, awak baduo lo pai. Baduo pai. Ai, nampak bini Pak RT ado-ado yang ka disuruah, ado-ado ide tu. Pak, Pak. Pak RT. Manga jo? Manga jo, capek dah. Apo jo? Tangan awak, tangan awak, Pak, Pak, Pak. Ko apo ko? Tabuang gas mau ambiak rumah. Lah, ambiak. Alah, lah. Capek bunyi capek tau ya. Kali aman. Kali aman kan? Aman, aman. Uni mancibuk lua tadi, Pak, ah. Aman tu. Kan masih ado duo lai kan? Ado duo lai. Salah. Iko, ka sia dijua lai ko? Awak jua biko ka samo si Dolon. Oh. Nyo kato jo patang mau ambiak 100.000. 100.000. Iko dijua 25.000 yo. Iyo, 8 kali 3, 3.000 cubadak tu, cek nyo. 3.000. Awak gatah deh. Saiko jua 1.000. Jan pasabuik ka Uniang dak? Aman lah tu. Ah. Ko harus siwak duo. Iyo, aman tu, Pak. Itu malam minggu yo sudah. Mantap. Jadi juo dapat malam minggu dang. Iyo, Pak. Ko cek, iko cek Pak RT ko mah. Ha. Oh, jadi juo nyo mah. Iko ado samo Uniang rancak jo cakak nyo duo ko. Jo, jo. Ah. Ado Pak RT nyabuik tadi. Ado bali tabuang gas. 100 nyo. 100? Iyo, caliak lah lu. Ko malah suih angin lamai ko. Tu bara ka bajua? 100, 100. Ndak kurang lai? Ndak, awak kawan Pak RT ko, awak dakek Pak RT tu ko. Oh, iyolah. Ko, Pak RT juo memang. Nah, deh. Terima kasih banyak, ah. Iyo. Yo, banyak bisnis Pak RT ko, banyak kawan e kiro e. Dijua tabuang gas langsuang dapek pitih awak nye. Salut lo hari. Kawan elok lo, awak bakawan iko bana jo Pak RT tu ah. Iko bana kami ah. Ha, iko bini Ajo tu mah. Tengok lu di rumah Ajo ndak? Niang. Ah, apo lo dek Pak RT ko? Apo, Pak? Oh, Ajo ma nyo, Niang? Entahlah, kama lah ko, malala kek eh. Ado. Mandi dak Ajo yo? Apo Pak cibuak-cibuakan, manga? Ajo, Niang. Manga, Ajo. Eh? Tadi wak nampaknyo manjua tabuang gas. Sabana eh lah, ko inyo takuik jo wak, ka bisa lo nyo. Tabuang gas sian dijua namonyo. Ndak cayo, Niang. Tengoklah ni HP ko, siapo nan video, siapo Niang ko? Tabuang gas juanyo, Niang. Ni tengok. Tabuang gas wak lah nan diambiak eh ko. Yo, tengoklah tabuang gas Niang lo. Sabana lah, Pak, ko. Iko video Ajo manjua tabuang gas Niang ko. Ayolah, ko pulang wak tanyo eh. Ya, tapi nyo kato lo bilang Niang ah. Ko berang samo awak ko. Yo, yo, aman, Pak, tu. Lah, assalamualaikum, Niang. Salam. Ko mah. Minta izin ke moy. Mel, Mel. Mel. Ah. Abang ado dapek anu bonus jo Pak RT, ko dibawa ka pakan. Tu? Ndak ado pitih wak tabayia doh. Pitih Pak RT, sudah entah bonus di ma, ndak tahu, ado banyak bisnis Pak RT ko. Itu sanang ati bang tu. Iyo. Ayo, pailah kayo. Buliah pai kan? Buliah. Iyo nah. Iyo. Iyo, pai eh. Kama tu? Tapi pai Pak RT. Tapi pai Pak RT namo eh. Tabuang gas awak mah. Kama bajua tabuang gas ah? Tabuang gas ah namo eh. Tabuang gas namo eh. Pak RT tu ngecek kamari tadi. Pak RT tu nyabuik? Yo. Iyo. Pak RT tu nyabuik. Ada, ada, ada.